Escúchame con mucha atención, porque lo que estoy a punto de revelarte va a cambiar completamente tu realidad con las mujeres. ¿Alguna vez te has preguntado por qué, con ciertos hombres, ella parece derretirse instantáneamente, como si perdiera la fuerza en las rodillas, mientras que contigo, el abrazo se siente simplemente agradable? O peor aún, ¿se siente como el abrazo que le daría a un hermano o a un buen amigo? La mayoría de los hombres comete un error fatal. Piensan que un abrazo es solo un saludo, un trámite social. Hola y adiós. Pero aquí está la cruda verdad que nadie te cuenta. Existe un tipo muy específico de toque, una manera exacta de posicionar tu cuerpo y de manejar el tiempo, que hackea literalmente la biología femenina. No estoy hablando de magia. Estoy hablando de neurociencia pura. Estoy hablando de activar una cascada química en su cerebro, oxitocina, dopamina y una bajada drástica de cortisol. Cuando lo haces bien, no solo la estás abrazando, estás enviando una señal directa a su subconsciente que grita: aquí es donde perteneces, aquí estás segura, este es el hombre. Hoy voy a desglosar este arte paso a paso y te advierto, el último detalle, el que te explicaré al final del video, es la diferencia entre un hombre que ella olvida en 5 minutos y un hombre que se queda grabado en su mente toda la noche. Casi el 99% de los hombres ignora ese último secreto. Así que, si quieres dejar de ser uno más y convertirte en su debilidad, quédate hasta el último segundo. Empecemos por lo básico, porque sé que has estado ahí. Te acercas, la abrazas, pero sientes una barrera invisible. Sientes que es mecánico, rápido, torpe. Y cuando te separas, te preguntas, ¿sintió algo? ¿O fui yo el único que quería que ese momento durara? La razón por la que sientes esa desconexión es porque nadie te enseñó que el abrazo es la herramienta más poderosa de intimidad emocional que existe, pero requiere dominar una tríada sagrada: ubicación, presión y tiempo. Vamos a profundizar en esto como nunca antes lo has escuchado. El primer pilar de esta transformación es la ubicación estratégica. Específicamente, la mano derecha en la espalda baja. Parece un detalle insignificante, ¿verdad? Pero la diferencia es abismal. Observa lo que hacen la mayoría de los hombres promedios. Cuando abrazan, colocan la mano en la parte alta de la espalda, cerca de los omóplatos o el cuello, y a menudo dan esas palmaditas horribles. Esas palmaditas son el sonido de la friend zone. Cuando tocas la parte alta de la espalda, estás comunicando compañerismo, amistad platónica, nada más. Pero cuando deslizas tu mano hacia su espalda baja, justo en la curvatura donde termina la columna y empieza la cadera, estás entrando en territorio sagrado. Biológicamente, esta es una zona de alta sensibilidad. No me refiero necesariamente a algo sexual en este primer instante, sino a algo primitivo. Evolutivamente, el hombre guiaba a la mujer protegiendo esa zona. Al colocar tu mano allí, firme y estable, su cerebro reptiliano recibe una señal de protección, de dominio controlado y de masculinidad. Le estás diciendo, sin palabras: te tengo, eres mía en este momento. Es una afirmación de presencia. Si haces esto, notarás inmediatamente cómo su postura cambia. Ella se relajará hacia ti porque siente un soporte real, no solo un saludo cortés. Ahora, pasemos al segundo pilar, donde la mayoría falla estrepitosamente: la presión y la contención. Quiero que borres de tu mente la idea de apretar. Muchos hombres, nerviosos, aprietan demasiado fuerte, como un oso, cortando la respiración. Eso es invasivo. Otros, por miedo a ofender, apenas la tocan, haciendo el famoso abrazo de pez muerto. Eso comunica inseguridad, miedo y falta de carácter.
Una mujer no puede sentirse segura con un hombre que tiene miedo de tocarla. El secreto es la contención. Imagina que tu cuerpo es una estructura sólida, inamovible. No la aprietas hacia ti, la envuelves y permites que ella choque suavemente contra tu solidez. Tu presión debe ser firme, constante y envolvente. Debes eliminar cualquier espacio de aire entre tu torso y el de ella. Cuando logras ese contacto completo, pecho con pecho, y mantienes una presión firme pero cómoda, ocurre un fenómeno llamado corregulación. Tu sistema nervioso, si estás tranquilo y seguro, calmará al de ella. Ella sentirá tu estabilidad física y emocional. Es en ese preciso momento cuando ella deja de pensar en sus problemas, en su estrés, y solo siente tu presencia. Se convierte en su refugio. Y créeme, una mujer se vuelve adicta al hombre que es capaz de hacerla sentir en paz y protegida al mismo tiempo. Si esto te está haciendo sentido y estás empezando a visualizar cómo cambiará tu próxima interacción, necesito que le des un me gusta a este video ahora mismo. Eso me ayuda a saber que quieres más contenido de este nivel. Bien, ahora entramos en el terreno avanzado. El tercer pilar, la regla de los 6 segundos. La ciencia detrás de esto es fascinante y es vital que la entiendas. Un abrazo promedio dura unos 2 o 3 segundos. Eso es socialmente aceptable, pero químicamente irrelevante. Investigaciones en neuropsicología han demostrado que la oxitocina, conocida como la hormona del amor y la vinculación, necesita un tiempo mínimo para empezar a fluir en el torrente sanguíneo. Ese tiempo es de aproximadamente 5 a 7 segundos. ¿Cuál es el problema? Que el hombre promedio se siente incómodo después del segundo 3. Empieza a pensar, ¿es demasiado largo? ¿Estoy siendo raro? ¿Ella se quiere ir? Y entonces, rompe el abrazo justo antes de que ocurra la magia. Tienes que tener la valentía de quedarte ahí. Aguanta la incomodidad inicial. Cuenta mentalmente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al pasar la barrera de los 4 segundos, algo cambia. Notarás que ella, de repente, exhala. Su cuerpo se vuelve más pesado contra el tuyo. Se rinde al abrazo. Has creado una burbuja de tiempo donde solo existen tú y ella. Es una pausa en el caos del mundo. Al sostenerla esos segundos extra, le estás demostrando una confianza inquebrantable. No tienes prisa, estás disfrutando el momento. Y esa confianza es increíblemente atractiva. Pero espera, porque nada de esto funcionará al máximo nivel si no aplicas el gran final. Este es el detalle que te prometí al principio, la técnica que separa a los expertos de los novatos. El cuarto secreto, la despedida magnética. Imagina que has hecho todo bien. Mano en la espalda baja, presión firme. Duraste 7 segundos. Ahora toca separarse. Si te separas de golpe, rompes el hechizo. Es como encender las luces de golpe en una sala de cine. Es chocante y desagradable. Tienes que salir del abrazo con la misma intención con la que entraste. Y aquí está el truco maestro. Mientras alejas lentamente tu torso, permite que una de tus manos, preferiblemente la que estaba arriba o la que sube desde la espalda, roce muy suavemente una zona hipersensible. Tienes dos opciones de oro aquí, el lateral de su cuello o su cabello. Hazlo despacio. Imagina que tu mano pesa como una pluma. Desliza los dedos por el costado de su cuello o acomoda un mechón de su cabello detrás de su oreja mientras la miras a los ojos. ¿Por qué esto es tan devastadoramente efectivo? Porque el cuello es una de las zonas más vulnerables del cuerpo humano. Al permitirte tocar esa zona y al hacerlo tú con delicadeza, estás comunicando una intimidad profunda. Estás dejando un rastro fantasma. A nivel neurológico, los receptores de la piel en esa zona quedan activados. Incluso después de que te hayas alejado 2 metros, su piel seguirá sintiendo tu tacto.
ella se quedará con esa sensación de hormigueo, esa electricidad estática que recorre su cuerpo. Ese pequeño roce final transforma un buen abrazo en una experiencia cinematográfica. Le deja claro que no eres solo un amigo, eres un hombre que sabe lo que hace, un hombre que entiende a las mujeres y un hombre con el que ella tiene una tensión sexual latente. Quiero que entiendas algo fundamental. La diferencia entre un hombre común y un hombre magnético rara vez está en los grandes gestos exagerados o en regalos caros. Está en los matices. Está en el lenguaje silencioso de la piel y la intención. Estos secretos son solo la punta del iceberg. La atracción es un juego de detalles milimétricos, de psicología y de entender qué botones presionar en el momento adecuado. Justamente por eso he creado mi guía completa, Secretos de la Atracción. En ella no solo hablo de abrazos, revelo las 23 formas de crear tensión sexual, cómo usar el lenguaje corporal para dominar una habitación y los disparadores emocionales, que la mayoría de los hombres jamás descubrirá. Si quieres dejar de adivinar y empezar a saber exactamente qué hacer, el enlace está en la descripción. Ahora tienes el conocimiento. Sabes dónde poner la mano, sabes cómo presionar, sabes cuánto tiempo esperar y sabes cómo cerrar con broche de oro. La próxima vez que la veas, no dudes. Hazlo. Observa su reacción. Mira cómo sus pupilas se dilatan y cómo su sonrisa cambia. Pero el juego no termina con el abrazo. Una vez que has roto la barrera del contacto físico, necesitas saber qué decir. El silencio puede ser incómodo si no lo manejas bien. Por eso, en la próxima clase, te voy a enseñar la estructura verbal exacta para los primeros 30 segundos de una conversación, diseñada para que ella se vuelva adicta a escucharte y a hablar contigo. No querrás perderte eso, así que asegúrate de estar suscrito al canal y activa las notificaciones ahora mismo. Transforma tu tacto, transforma tu presencia y nos vemos en el próximo video. Hasta entonces.